Goresan aksara, sajikan kisah amerta. Inggih, rahajeng semeng majeng ring semeton dosmaku, mawali macunduk malih sareng tiang, Ni Kadé Ayu Arisanti, saking jurnalis Lensa Dosmaku, pinaka pangénter acara podcast ring rahina sané becik puniki. Inggih semeton sareng sami, ring galah sané mangkin, iraga sareng sami pacang maosang indik orti sané kari anyar ring Bali, utamanyané inggih punika ring para yowana. Napi ké nika? Nika wantah wénten ring Oke Sip Dosmaku, parindikan Rerainan Jagat Nyepi. Inggih semeton, punika mawinan titiang nénten ja néwék ring rahina mangkin. Duaning titiang sampun kasarengin olih sawitran titiang sané becik pisan niki, ngiring sambut hangat Bapak I Nengah Sampun selaku Waka Humas SMA Negeri 1 Tembuku. Om Swastiastu, Bapak. Om Swastiastu. Inggih, Bapak Nengah Sampun niki sumringah sekali mangkin nggih. Sakadi wastannyané, Bapak Nengah sumringah, gagah lan wah. Nggih, nika wantah geguyonan manten, Bapak. Niki Bapak punapi gatra kénten dumun? Becik, becik, becik. Becik? Nggih, astungkara rahayu. Inggih, Bapak, yéning dados tiang uning geginannyané utawi kesibukannyané mangkin nika napi, Pak? Yéning Ayu mataken napi kesibukan nika, kalau Bapak guru, ya kaitannya ring sekolah. Nggih, Bapak, sedurung kaunteng acara, kénten nggih, ledang dumun Bapak niki ngodar latar belakang pendidikan Bapak. Mangda titiang lan semeton dosmaku nika mangda tiosan tatas uning kénten. Pendidikan yang dimaksud nika mungkin jenjangnya. Nggih, nika, Pak. Jenjangnya. SD sudah pasti lulus, ya, tapi tahunnya lupa, Pak. SMP pasti lulus, ya. Sampai di SMA ada masalah. Napi nika masalahnya, Pak? Pikobet ring SMA, yéning mangkin napi ya, zaman Bapak nika tes ngrereh perguruan tinggi, sané kabaos perguruan tinggi negeri, Bapak gagal. Gagal, tidak diterima, ten lulus ngrereh ring Unud, S1 bahasa Inggris, itu pilihan pertama. Pilihan kedua, S1 bahasa Inggris di Singaraja. Di Singaraja waktu itu masih namanya FKIP, Fakultas Keguruan dan Ilmu Pendidikan, bagian dari Universitas Udayana. Nah, di sana pahit sekali itu, ndak lulus, ya. Nah, lanjut. Nah, karena tidak lulus, ke manakah saya? Akhirnya, perguruan tinggi swasta pada saat itu, kalau orang berbicara kuliah, apalagi yang namanya ring sekolah swasta, biayanya udah wow gitu. Kalau ndak memang orang tuanya latar belakangnya ya katakanlah dalam tanda kutip kaya gitu, sudah nggak mampu lagi gitu. Pada zaman nika hanya dua perguruan tinggi, yang namanya Universitas Warmadewa dan Mahasaraswati. Ya, yang mana Mahasaraswati pada saat itu udah wow. Itu kelasnya orang-orang yang berduit. Ya, Bapak ndak mungkin ke sana. Ya, maka Bapak lari ke Warmadewa. Nah, di sana sastra Inggris 1 tahun, akhirnya Bapak bertemulah dengan teman tetangga. Waktu di SMA itu, Bapak kos, ada tetangga yang kuliahnya D3 Seni Rupa. Nah, ketemulah di Denpasar saat kuliah tuh, cerita-cerita. Pokoknya kalau bisa nanti ikut lagi tesnya, cari yang D3. Karena D3 itu begitu tamat pasti kerja. Nah, ini menggebu lagi. Oh, benar juga ya. Intinya adalah cepat kerja. Nah, caranya gimana? Ya, belajar dulu, tes ini, ikut apa, dengan teman-teman, latihan soal, latihan soal. Akhirnya begitu nanti ada bukaan tes, ya, Pak ikut lagi. Pilihlah yang pertama, pilihan pertama itu yang di Singaraja, D3 bahasa Inggris. pilihan keduanya D2 bahasa Inggris. Ini semua ini yang singkat-singkat. Nah, singkat cerita lulus. Oke, wah. Wah, lulus. Akhirnya konflik dengan orang tua. Loh, pindah lagi. Terus uangnya yang di Warmadewa gimana? Ya hilang, Bapak. Karena yang kita kejar adalah perguruan tinggi negeri. Nah, pada saat itu kalau anaknya sudah bisa lulus dan kuliah di perguruan tinggi negeri, anak emas sebutannya zaman itu ya, anak emas. Oke. Nah, sehingga diterima, akhirnya kuliahlah di sana di Singaraja. 3 tahun, oke, selesai. Nah, sebelum 3 tahun ini, begitu menjelang 6 bulan tamat, udah ada berita-berita, wah, ini nanti tamatnya langsung di-drop. Pada saat itu masih Timor Timur bagian dari Indonesia. Ya, tamat pasti dikirim ke sana. Loh, wah, gimana ini? Ke luar negeri sekarang, luar negeri itu Timor Timur. Iya. Wih, di mana Timor Timur? Wih, gimana ya? Oke, ndak masalah. Pokoknya di mana pun ditempatkan, siap di seluruh Indonesia. Akhirnya begitu selesai ujian, lulus, Pak sudah siap-siap beli tas yang gede. Pasti saya ke Timor Timur ini. Ternyata apa? Ndak tahulah di pemerintahan tidak ada pengangkatan pada saat itu. Setahun kemudian baru ada pengangkatan. Akhirnya Bapak diangkat di Bali dan di Bangli, bukan ke Timor Timur. Wah, luar biasa tuh. Oke, ore gitu. Nggih, niki singkatnya tentang pendidikan. Setelah diangkat tahun 1993 jadi guru, itu karena kualifikasinya hanya D3, maka tahun 96 Bapak lanjut lagi di Undiksha ke jenjang S1-nya. 98 selesai, ya. Akhirnya langsung 98 itu ada kesempatan lagi pemerintah Kabupaten Bangli memberikan kerja sama dengan Universitas Kanjuruhan Malang itu untuk pascasarjana. Bapak ikut lagi di sana karena ringan lah, ringannya dari biaya disubsidi 50%. Akhirnya Bapak ikut di sana, 2010 tamat. Nggih, itu, saudara. Nggih, nggih. Ya. Nggih, lanjut. Iya, Pak. Niki mewah pisan nika perjalanannya wau nggih. Wah, yang namanya perjalanan itu harus berproses nggih, Ayu nggih. Iya. Harus berproses nika nggih. Seperti itulah perjalanan pendidikan itu nggih. Bapak, yening tiang praktiasang kenten nggih wau nika éling tiang niki kan Bapak amongan dados guru bahasa Inggris kenten. Oh, iya. Sakéwanten ritatkala ring sekolah nika titiang nyingakin Bapak nika akéhnyané sering kenten nggih nganggén bahasa Bali kenten, Pak. Nggih, tiang nyingakin kenten akéhnyané Bapak sering nganggén bahasa Bali secara umum kenten ring lingkungan sekolah. Niki malih titiang mapitakén niki, Bapak bahasa Inggris oke. Bahasa Bali oke. Kenten. Napi mawinan sakadi punika, Pak? Menarik kenten. Napi mawinan sakadi asapunika duaning akéh kan kenten krama Bali sané nénten, sané méweh nika nganggén bahasa Bali kenten, Pak. Ah, nggih, suksma, Yu. Jadi bahasa Bali oke, bahasa Inggris oke, terus di sini ada oke sip. Nah, jangkep oke sip, ya, oke sip, ya. Sebenarnya begini, Ayu. Nah, memang kalau pendidikan itu di bahasa Inggris, tapi kita ndak bisa lepas dari kehidupan kita di Bali, apalagi kita hidupnya di desa itu jelas menyama braya, apa pun itu kegiatannya pasti didominasi oleh bahasa Bali. Nah, untuk itu, Bapak begitu kawin itu, kalau uger-uger di desa, kasal ba nganten, otomatis menjadi bagian anggota desa adat. Nah, niki dah, karena aktivitasnya di desa adat pasti mabahasa Bali, mau tidak mau harus tahu bahasa Bali. Harusnya melajahang déwék kéngkén carané biar bisa berkomunikasi di masyarakat, di lembaga lingkungan pendidikan. Nah, itulah. Nggih, nggih. Itu latar belakangnya kenapa kok sering berbahasa Bali di sekolah, kan. Nggih, ayo. Nggih. Niki Bapak, semeton Dosmaku, mangkin nuwun niki Bapak Jakti nika Bapak sampun sekadi motivator nika, Pak. Wah. Sekadi motivator Dosmaku, becik pisan niki, bénjang sira uning titiang lan semeton Dosma niki sekadi Bapak kénten nggih. Iya. Doakan manten. Astungkara, Ayu. Jadi Bapak tetap mendoakan siapa pun juga. apapun yang ada di benak, di pikirannya, hidup di Indonesia pada umumnya dan di Bali pada khususnya, kita selaku manusia dikatakan sebagai makhluk sosial. Di mana pun kita berada, kita harus bisa berinteraksi, apapun itu bahasanya harus belajar, gitu intinya, nggih. Ya. Becik, becik niki. Nggih, Bapak, ngiring niki mangkin jagi ngebaosang indik napi tetuekan bebaosan mangkin, kénten. Nggih, nggih. Napi nika, Yu, nggih. Inggih menika indik rerainan jagat Nyepi, kénten, Pak. Sakémaon niki wénten ané kirang, Pak. Nggih. Kirang duaning yén nénten kejangkepin antuk pantun. Oh. Kénten. Durus, Pak, galah katur niki antuk Bapak niki. Nggih, semeng-semeng pantun dumugi iraga sareng sami rahayu, kénten nggih. Pantun hari ini, pantun sané mapaiketan, mapakilitan sareng nyanggra rerainan jagat Nyepi. Nggih, dados. Napi nggih? Coba dumun, coba. Nggih, coba. Meli sampi nampek tumpek. Cakep. Meli biu di Kintamani. Cakep. Rainan jagat Nyepi sampun nampek. Mugi rahayu sareng sami. Nggih, ya. Becik pisan niki. Kok Nggih, nggih, nggih. Anggénin pantun gitu. Nggih, Bapak. Niki sujatiné titiang jagi mapitakén, indik napi kéh tetuek rainan jagat Nyepi pamekas ring para yowana kénten, Pak? Nggih, suksma, Ayu. Yéning maosang rerainan jagat, napi malih ring Bali, iraga maagama Hindu, nika sampun majanten kadulurin antuk sastra tatwa, kénten nggih. Nah, kalau Bapak ri tapengan mangkin, indik sastra tatwa nika kirang, ya, luar biasa itu kirangnya, ya. Karena Bapak ten menekuni nika di sastranya, ten menekuni di tatwanya, Bapak wantah sapunapi pamarginé ring désa adat, ring napa ja wewidangan keluarga. Nggih. Kapertama, tetuek Nyepi niki secara umum nika wantah penyucian, pembersihan alam. Alam yang mana? Jagat sané cén. Alam semesta, buana agung. Buana alit nika angga tubuh kita. Nah, kita doning yén Nyepi niki rauhné kan nyabran masa, 1 tahun. Berarti di kurun waktu 1 tahun niki perlu ada istilahnya yén motor ke meservis. Nah, kénten ini mayang. Niki penyucian dikembalikan dulu, dinormalkan ke buana agung dan buana alit. Nah, sapunapi édan pamarginé niki tetueké niki kan mawali niki tanda kutip ring para yowana. Yén para yowana niki kan wantah manggihin ring suang-suang désa adat, ring keluarga. Cek bojek ini kan kénten. Nah, niki minab secara latar belakang duduk panggihin kan kénten nggih. Nah, niki tetujoné menyucikan gitu, mengembalikan buana agung, buana alit. Nah, sapunapi tatanan pamarginé niki wénten tetiga niki. Kapertama kabaos ramya ramé. Nah, ramya ramé berarti kan ya suasananya masyarakat banyak gitu. Terus ada sunia, sepi, sipeng, berarti ini nyepinya. Ané ketiga ke Dharma Santi. Napi nika suang-suangné? Kapertama ramya ramé. Ya, kembali sané wau kan nyuciang. Nggih. Ya, nyuciang buana agung punika sedagingnyané minakadi perawatan Ida Betara, wénten pratima, wénten marupa barong, sadurung nogdog niki pasti kamargiang olih désa adat nika, kaénter olih bendésa, napi kabaos melis, matirta yatra, Makokobok, makiis, napi jani istilahnya ring suang-suang désa adat raris. Itu tujuannya, nika matetujon membersihkan. Ya, pelawatan Ida Betara. Nggih, niki yang pertama. Yang kedua berikutnya niki ring nogtog. Nah, nogtog niki pun kakawitin saking ngamargiang pecaruan. Nah, pecaruan niki tapi itu tujuannya. Ring suang-suang désa adat biasanya niki ring catuspata. Uning catuspata? Ten, Pak. Perempatan. Uning, uning. Nggih, perempatan. Wénten pitakén. Yén désa adat sing kita ngelah perempatan, men dija margiang. Nah, nika sané kabaos napi ké marga tiga, pertigaan, boleh juga. Dados. Nika manut kawéntenan jagat suang-suang. Nggih. Nika ngamargiang caru, macaru, napi saranané raris nika manut suang-suang désa adat, wénten nganggén manca sato, wénten kawewehin antuk banténg, napi ja nika? Nika sima dresta ring suang-suang désa adat. Nika matetujon nyomia sarwa buta, bebutan. Nyomia itu artinya, yén bahasa Indonesia menjinakkan, ya, memberikan lelaban lah. Ya, gitu. Supaya jagat niki, Buana Agung niki, ya, kerta, tidak diganggu, gitu. Nika pecaruan. Napi pikir puput wantah mamargiang pecaruan? Nah, yén Ayu menawi ring désa adat Ayu, wénten napi sering usan macaru nika? Napi wénten? Yén ring désa Ayu kita usan macaru nika sampun jakti ngéntenin ogoh-ogoh, Pak. Yén Ayu uningnyané. Nggih, ogoh-ogoh nika nggih, nika ampun kadi mangkin, tetuek ogoh-ogoh nika rupannyané ogoh-ogoh nika marupa napi? Marupa sané aéng-aéng buta kala, kénten. Nika mencerminkan bebutan, nggih. Nah, nika kan diarak. Diarak boya. Nggih, diarak. Ya, artinya dikelilingkan sejebag désa adat, nggih. Nah, jebag désa adat. Sedurung nika pasti kariinin utawi sepisanan kamargiang maduluran wénten makta obor. Nggih, nah, wénten. Obor niki napi mangkin nganggén tiing, kénten. Sané manut ring sastra nika nganggén prakpak. Uning prakpak? Napi nika? Danyo. Danyo. Oh, danyo. Yéning ring sastra nika nganggén danyo. Danyo itu yang mana yang mungguh gitu. Oh, nggih. Danyo, kénten kajangkepin antuk, napi, sesimbuh, nyimbuh napi madaging jangu, madaging suna. Kénten. Karena bebutan, buta nika seneng dengan bau-bau yang agak aneh, ya. Nggih. Dan ini raga cat bukan bau yang wangi. Itu kalau bebutan, baunya agak menyengat. Nah, nika kaiderang ring sewewengkon jagat, jagat désa adat, nika tetujonnya adalah mengembalikan. Kembalilah ke alammu. Jangan ganggu kami. Kira-kira kurang lebihnya seperti nika tetujonnya. Nah, nika mawinan simbolis, simbol secara tapi faktual nyata, ogoh-ogoh nika marupa kala, oké, biar napi adané gampang membayangkan, oké, né bolané rupan kalané. Ah, itu diarak ke seluruh désa adat, mengembalikan ke genah di mana ya bebutan itu sebenarnya ada. Nggih, berarti ogoh-ogoh niki sekadi representasi dari buta kala nika, nggih, Pak, nggih. Patut, patut pesan Ayu, nggih. Oh, nika malih nika wénten nika antuk mapakida, sekadi mapakida kénten nggih, Pak, kalau gininya tuh. Nika hanya di désa napi ring puri suang-suang wénten malih nika upakarannya nih? Ah, nika kan napi wastané, radius yén gedéang dari tingkat provinsi niki. Wénten. Kamargiang upacara ageng taur niki, yéning ring Bali ya ring Besakih. Nggih. Yéning mawali ring kabupatén ya tetep ring suang-suang perempatan catuspata. Ring kecamatan taler, ring désa, akhirnya terakhir ring désa adat. Nika manut amongan sampun mamargi sami. Nggih. Nggih, nggih. Ada yang terakhir nika kadi Ayu nika ring rumah gimana? Sama. Wénten. Jadi, lingkup yang terkecil itulah pekarangan rumah. Nggih. Juga perlu dibersihkan. Mangda buta buti niki somia, kénten. Nggih, kénten, Ayu. Yén yang maosang indik nogtog nika, Pak, Nggih. Yén di rumah Ayu nika wénten malih wastanyané orob-orob kénten nggih. Maorob-orob. Nika napi pateh sakadi wau napi malénan kénten, Pak? Pateh kan. Pateh nggih sakadi wau. Nganggén orob-orob nika kan nganggén prakpak, nganggén danya. Nggih, nggih. Nggih, ya, nika sané manut ring sastra berarti sama. Ya, fungsinya sama. Becik. Niki yén dados tiang uning niki nogtog lan nyepi nika jakti pasti maiketan, kénten nggih. Nggih, nggih. Yén titiang dados uning malih nika kan titiang uningnyané nyepi nika nglaksanayang catur brata, kénten niki, Pak. Nggih, nggih, nggih. Catur brata sané mangkin punapi nika pamargin nyepi kénten, Pak? Nggih. Nah, nika mun saking tahapan sané wau, mangkin rauh ampun ring sunya, sipeng, sepi. Nggih, wau ramya, nggih, nggih. Kénten. Nggih, nggih, nika sipeng sepi. Niki kadulurin antuk pamargi sané kabaos ayu catur brata panyepian. Nggih. Nggih, nah, napi nika catur brata panyepian? Menawi ayu uning, napi nika silih sinunggil? Nggih, saking ayu dumun nggih. Niki ayu sakadi wana kénten nggih. Nggih. Yén maosang indik catur brata nika jakti, napi wastan nika kegiatan sané patut kalaksanayang ring rainan Nyepi sakadi amati geni, ané kénten-kénten nika, Pak, uningin tiang. Siki-siki dumun. Amati geni. Nggih. Amati geni, nggih. Nah, sané kén kambil dados dumun. Amati geni. Nggih, nggih. Amati geni nika kéning ngrerehang dari kata geni itu kan api. Nggih. Api di konteks ini tidak selalu yang menyala. Nggih. Nah, apakah itu lampu, apakah itu api yang kita pakai memasak, pakai kayu bakar, ya, tidak selalu ke sana. Itu juga termasuk api, awan nafsu yang ada ring angga diri sendiri. Sapunapi antuk mengendalikan supaya awan nafsu sané wénten ring angga niki prasida mulat sarira ring angga. Jadi mengkoreksi diri, oh, perbuatan apa yang telah saya lakukan yang udah lewat. Kalau yang keliru, saya akan refleksi sekarang. Artinya, mangda nénten ngwawanin malih parilaksana, paripolah sané nénten becik. Nika amati geni dumun. Nggih. Usan amati geni napi malih ayu? Amati lelungan, kénten. Wah, amati lelungan. Lelungan nika bahasa halusnya lunga, artinya pergi. Oh, nggih. Kita menghindari sampunang ngantos lunga, napi malih masesanjan mrika, mriki niki nak ampun sipeng, kabaos sipeng. Jadi kita berusaha dan yéning harus niki kan mengkondisikan kénten. Yéning iraga rahayu, selamet, sehat, margiang niki sampunang lunga, lunga masesanjan, mengunjungi semeton tetangga sampunang. Nika lelungan nggih. Berarti kita tetap berada di lingkungan rumah masing-masing. Nggih, nika lelungan. Napi malih? Oh, kalih niki. Napi malih kalih? Malih kalih. Nggih. Ané kaping tiga dumun niki. Iwau ampun amati geni. Nggih. Lelungan. Terus lelungan, nggih. Lelanguan kénten. Ah, mangkin wénten lelanguan. Nggih. Nggih, hampir mirip niki. Yéning Bapak dumun ulangan umum wastané ya, waktu SMP. Sing pelih ngetik Bapak ini nah. Adi tunian belelungan, jani ada lelanguan bisa pelih ngetik ya. Bapak sempat berpikir begitu ya, setelah nggih dibaca-baca, oh ternyata inilah catur brata panyepian ada lelanguan. Nah, lelanguan niki adalah kita tidak boleh, jangan berpoya-poya. Nah, berpoya-poya niki, apakah kita menikmati kulineran, apakah kita menikmati sané mapakilitan ring suara, makaraokean gitu umpamanya. Itu yang tidak boleh, itu yang namanya lelanguan. Nggih. Ané pinih untat. Ah, napi niki? Napi niki nggih? Amati Amati karya. Karya. Amati karya niki sampunang ngamargiang swadarma. Nah, swadarma yéning bapak guru, nggih, niki ampun libur. Libur. Berarti ten ngajahit. Nggih. Sané berkebun, bertani, sampunang ke tegalé. Nggih. Sané beternak. Mangkin sampun napi niki? Napi ternaké niki ten wihin neda, ya tidak dikasih makan. Nika atur waktu galah. Oh, nah, wénten galah. Duaning rerainan Nyepi niki kakawitin saking jam 6 semeng. Nggih. Nggih. Nah, jam 6 semeng niki sedurung jam 6 lah wihin. Nggih, napi nika bawi, kucit, sampi, wihin nika. Jak liunang dampingin, dah. Nika kan sampun ngamargiang, nggih, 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 kénten, nggih. Pun uning. Karya, kénten, nggih. Nika malih pisan Bapak tegesang ring para yowana pamekas, menawi durung naenin miragi napi nika kasujatiné Nyepi, sapunapi adat pamargi, dumugi. Nggih. Napi sané iraga ayu Bapak baosang wau prasida ngamolihang pikenoh. Nggih. Niki Bapak, niki napi sané sampun Bapak baosang wau, niki sakadi tiang cingakin wénten sané kirang duaning napi, Pak? Wénten sané matungkalikan riki, Pak. Nggih, kénten. Nggih. Yéning maosang indik Nyepi niki wénten catur brata, kénten nggih, Pak. Nggih. Nanging niki akéh nika krama Bali, yén tiang cingakin nika samian nika sakadi reraman titiang nika nganggén Nyepi sakadi genah anggén mapupul nika, Pak. Nggih, nika samian adung pun, Pak, wénten istri-istriné sané masak, kénten. Taki-taki pun nika sané lanang sampun nyarengin yéning manut ring Bapak nika nggih. Manut napi nénten, duaning akéhnyané sampun sakadi budaya yéning rainan Nyepi kénten, Pak. Nika pun sané ngranang titiang mapitakén malih kénten. Nggih, nika nénten iwang, Ayu. Napi kawéntenané ring lingkungan. Nggih. Ring keluarga, ring masyarakat, kadi baosan tidak bisa dipungkiri. Nggih, kénten pun, Pak. Mangkin mawali ring angga-angga suang, yéning sampun kapikayun antuk, oh, catur brata panyepian niki-niki. Ngiring ngawit mangkin. Nggih. Margiang nika sampunang malih anggéna kesempatan. Ah, masih sing ada pecalang, sampunang mrika. Nggih, sampunang mrika. Niki nak ring angga suang-suang. Yéning sampun ring angga suang-suang, jadi kalau kita sudah mulai dari diri kita. Nggih. Nah, kalau diri kita sudah mulai, nak né tios orang lain kan sing juari, mai kema melali sing juari. Nggih. Nggih. Jadi mangkin mawali sareng sami sudah mulai dari dirinya masing-masing, kan tidak akan terjadi nampi sané kodar Ayu wau, wénten galah mapupul, nggih, wénten, ini di sana saling mengingatkan. Nah, nak rahinan Nyepi, bin mani, lan margiang catur brata panyepian, semua begitu. Enak kan? Ya, nggih, mamargi terus sepatutnya kénten. Sakadi nggih, kénten, nika, Pak. Ya, ya, ya. Nggih, astungkara ja, nggih, mangda prasida éling kénten ring napi tetuek Nyepi kénten, Pak. Niki, Pak, tiang dados malih mataken malih siki manten. Nggih, kanggé Ayu, yéning wénten galah, yéning Bapak, ya, seharian mungkin. Tapi kan ndak lupa tetep langkung ring jam 12, kenin, nggih, penalti, Ayu. Nggih, Bapak. Nggih, nggih. Niki wénten niki. Yéning sakadi rerainan suci sané lianan nika kan wénten sakadi Ida Hyang Widi, napi representasinya nika wénten sané kayun tuun kénten rauh kénten ring jagat kan kénten, Pak. Yén uningang tiang. Niki yén Nyepi nika kan lumrahnyané kawastanin hari suci, kénten nggih, Pak, nggih. Nggih, nggih, nggih. Napi ké wénten nglaksanayang bakti utawi wénten déwa sané kayun rauh ring jagat kénten, Pak? Nika sih pitakén tiang. Mentas kénten. Rasa penasaran kénten nggih, mumpung sama Bapak. Aduh, Ayu, ini jauh sekali. Ini ki membicarakan Tuhan itu mapilihan ring paranormal. Bapak bukan paranormal ya. Yéning Saraswati kan Dewi Saraswati, nggih, kénten, Pak. Nedunin, nggih, kan seperti, nedunin, itu ya simbolnya. Galungan sira nika. Itu Galungan. Lali itu tiang. Nggih, kayak ngeten nika. Nah, pokoknya intinya setiap hari suci agama Hindu itu simbolisnya masing-masing. Nika Saraswati, Dewi Saraswati tedun, mapaica ilmu pengetahuan. Nggih, kan ngeten, ngeten maksud Ayune. Nggih. Nah, ring rahina Nyepi niki sira tedun, tapi kapaica kan. Nggih. Nika sampun wau. Sebenarnya itu adalah koreksi diri, mulat sarira intinya. Jangan kita berpikir terlalu luas. Betara Dewa siapa yang turun, ya, membawa apa, jangan ke sana. Nggih. Jadi, mulat sarira, introspeksi diri, apa perbuatan yang kita mestinya tidak lakukan, tapi apakah itu disengaja, tidak disengaja dilakukan, di sinilah sekarang merenungkan diri. Saya tidak akan ulang perbuatan saya yang keliru. Intinya seperti itu. Jangan dulu ke Tuhan. Kalau di diri kita berpikir seperti itu, nggih, berarti tubuh kita kembali ning, bersih. Tuhan itu akan bersemayam pada diri kita. Buktinya apa? Wénten. Kalau Tuhan itu bersemayam pada diri kita lewat yang disebut dengan Atman, Atman. Berarti tubuh kita sehat. Nggih. Ya, nak? Betul. Kalau tubuh kita sakit, apalagi ke bawah sampun meninggal, nggih, itu kan Atma itu meninggalkan, nggih, meninggal, badan kasar kita. Intinya seperti itu. Kita bahasa kerennya positive thinking ya. Oke, jadi kayak gitu, positive thinking itu aja. Ya. Gitu. Niki becik pisan nika wau pun pitakén Ayu sané untat kénten. Oke. Ten akéh-akéh mangkin nggih pitakén malih. Nggih, Bapak. Niki malih majeng ring semeton Dosma sané sampun napi kalanturang olih Bapak indik tetuek rahina Nyepi kénten, dumugi Ayu lan semeton sareng sami mangda uning, mangda éling kénten nggih, Pak, nggih. Duaning astungkara niki mawiguna sareng sami, punika taler majeng ring sisia Dosmaku nika, Pak. Nggih. Dumugi, dumugi. Nah, napi sané daos yén boya ja podcast istilahnya. Bincang santai, yén Bapak bincang santai. Nggih. Ngrembug istilahnya. Nggih, Pak. Nah, dumugi ja napi sané karembugang iwau menawi wénten istilahnya positifnya ngiring anggén. Nggih. Yéning kirang napi malih kabaos ten manut, kénten. Genahang manten ring genah, yéning ya ring sabah-sabahe, genahang ring gote, pangda anyudanga jag ring dija genah, nah, kan nika, nggih, nggih, nggih. Nggih, Bapak, antuk nguntatin acara podcast niki, nggih. Titiang nunas pantun malih, Pak. Pantun lagi, pantun lagi, kénten. Nggih, 30 menit ampun, nggih. Nggih. Setengah jam, kirang langkung, nggih. Mawali, yéning maosang Nyepi, mautsaha sareng sami, napi ja pamargine mapikilitan ring rainan jagat Nyepi. Pantunnya. Pantunnya, kénten. Meli kuaci. Ah, né ba bingung, mara dolih Ayu ba bingung, Bapak. Ah, mabanding gitu. Nggih, durus, durus. Meli kopi maimbuh kuaci. Cakep. Ah, ka Tohpati meli mi. Cakep. Rainan jagat Nyepi, rainan suci, ngiring ngrastiti sareng sami. Inggih, suksma Bapak. Niki keren sekali niki Bapak nggih. Nggih Bapak, duaning sampun galah kénten nggih. Ngiring semeton Dosmaku, napi sané sampun kaodar iwau, mangda élingin sareng sami antuk punika, titiang Ni Kadek Ayu Arisanti, titiang puputin antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Om. Ya, nggih, salam, Bu. Ya, ya. Suksma, nggih, Bapak.